Chini khai Golokpur, 4 nong ward, gram ni mung khai Talanbari. Chwng onek din doriya bono para hoite bono chubana naikha chwng, chwngbo kuluk laiya. Bono chwng mokol nugwi bo nukya hai, bono chwng chubai maya. Tobe chini MDC sir ni madhyome bo chubachu mankha, bobo onek khusi wngkha, chwng para hisabe bobo chwngbo joto khusi wngkha. Tam rw phai bon tini? Tam. O, team, team. Bo nukhung bai, bera bai, joto team bai sinamnai. Bo din ane din khai, bo hai borok, bo nije khlai maya hinoi chini MDC sir bono chuba kha, chwng para borok bo onek khusi wngkha. Ani mung khe Hinga Dalong, Golokpur, Talanbari. Koktwma thumnairokno, tei chwng jotono sai mano, Tipra haste gwnangwi tini hai motwi rangchakni salo Bubagrani achaima sal, tei o Bubagrani achaima salno rwgwino chwng tini sara Tipra haste gwnangwi kwbangma activities khlai tongo. Tei phungni simino chini Unakoti hangkorni bisingtwi, tei yango 7 nong Demsora, Kochisorani bisingtwi kwbangma activities youth ni hoite choli tongo. Hwnkhe first of all chwng poila school rwngnogo thangkha, rwngnogo thangwi chwrairok o jaga Bubagrani je birthday, o jaga chocolate rok kisa distribute khlaiwi Bubagrani koktwma rok chwng salaikha. Moni pore haino hai chwng saimankha je kaisa jaga obo kwrwi, boi kwrwi, rang kwrwini bagwi belai jwngjal wng tongmani bagwi motwi rangchakni salo tini chwng thangwi jotoni chubachu baino chwng thangwi o jaga boi rwui kha. Ebong boi rimani bisingtwi bo bahai khe elem tongwi, future o bo bahai khe bright khlainani chini dophano teisa teibo swkango tlangnani mentality toiri wngthung hinwi chwng obo hai mentality naharwino o bini jwngjal rokno yakar rina bagwi chwng je mansak chubachu rilaikha. Hwnkhe mo hai khlaino chwng tabuk haino hai chini borom gwnang MDC Birendra Debbarma sir ni twijulma bai, bini naikolma bai, o je tin koyekta chwng o waisa rogo nobar watwi phaiman jaga chwng nukha, kwbangma nok no tin rok kwmai thangkha, hwnkhe tin rok khukchajak thangkha, hwnkhe aboni biyal no kati rina bagwi tini bini sponsorship bai bo tin, tinta nogo rinani bagwi bo chwngno sahorkha, hwnkhe chwng oro phailaikha. O tin no tabuk chwng borom gwnang MDC sohono bono ringwi akonwi chwng o jaga thanglainai, thangwi akonwi o jaga chwng hand over khlaikha. Omo hai khlaino Unakoti hangkorni tabuk Chandipur area hindi ayang bo chini je youth rok tongnai hospital o thangwi rugi rokno food distribution khlaikha, water distribute khlaikha. Hwnkhe motwi khlaino chini yango Pabiasora, je chini Unakoti hangkorni bisingo Pabiasora, ayango bo chini youth rok kisa gathering khlainai sarigo. Hwnkhe mo hai khlaino chini Unakoti hangkoro tini hai motwi rangchakni salo chwng activities je mansak khlailaikha. Hwnkhe abono Tipra hasteni joto lukurokno bo koinai, jara Bubagrano hamjagwi tongnai, jotono kha bai sur rijadi bini sak rok daktino hamthung, tei bini sak hamkha hinkhe se chini dophani je chwng je imang nugwi tongmani, aborokbo chwng turuk turuk khe mukthango tubui manani. Karon khai bo wngkha bwla chini safeguard rinai khoroksa shield hinwi sai mano, eba khe dal hinwi sai mano. Bo jodi fragile wng thangkha hwnkhe, eba khe bo jodi komjor wng thangkha hwnkhe, chini dopha bo komjor wng thango. Moni bagwi chwng jotono kha bai khuk bai Unukuti hangkhorni bisingtwi surio Kaitorni thani, Bhogoban thani, mwtaini thani, je dati dati no bono hamrinani wngthung. Tai haino hai chwng bai dadak sidak wngwi phaiwi chwng bai samung tanglainani joto phan baksa khe omono bubagrano kobokmung tongo, motwi bini je rangchakni achaima salni dino. Hambai. Abo joto personal rang, kuno government through hoite sponsorship khlaijakya, just chwng je contribution khlaiwi, hwnkhe tin hwnkhe to chini borom gwnang MDC sponsor khlaikha, bini khud own pocket ni hoite, amtwi khlai je mansak chwng activities khlai laikha ta. Tai fan chwng je chini oko Tipra Mothani district party office tongo, o jaga chwng achuklai brum ekdom kolom twi rok kolom ma somoyo kolomwi tongo, hwnkhe mo hai ni bagwi no omo hai jwngjal nugwi no chini MDC haino hai o fan kainwi nai rikha. Hwnkhe moni bagwi bo chini MDC no belai belai hambai yapharo je amtwi je chini je kosto rokno bujimani bagwi. Chini loge tabuk Unukuti hangkhorni je chini YTF district ni je joto sodosyo tongo, tei moni loge loge TISF ni convener Unukuti hangkhorni borom gwnang Joson Debbarma, bobo chwngno chubachu rikha. Hwnkhe bono moni bagwi hambai yapharo.